Hai, perkenalkan, namaku Fubi, dan sini aku mau mereview sebuah 60% mechanical keyboard dari Vortex, yaitu Vortex series VX5. Ini adalah jenis keyboard dengan layout 60%, jadi di bawah full size dan di bawah TKL. Lalu, apa yang bikin keyboard ini beda dari keyboard full size dan keyboard TKL? Jadi perbedaan yang paling mencolok itu kalau keyboard full size itu ada numpad, ada arrow key sama tombol F1 sampai 12. Nah, kalau TKL nggak ada numpad, tapi ada arrow key sama tombol F1 sampai 12. Nah, sementara keyboard 60% ini di bawah TKL. Jadi nggak ada arrow key, nggak ada numpad sama tombol F1 sampai 12 itu nggak ada. Oke, di sini kita akan membahasnya lebih lanjut mulai dari apa yang akan kita dapatkan dari paket pembelian. Jadi dalam paket pembeliannya kita akan mendapatkan satu unit keyboard tentunya, kabel micro USB to USB-A sepanjang 1,8 meter, dan juga ada satu set switch dan keycap puller. Keyboard ini udah dilengkapi dengan RGB backlight, jadi buat kalian yang suka lampu warna-warni, ini udah ada kok di keyboardnya. Buat ganti mode LED via keyboardnya langsung, kita bisa menggunakan tombol kombinasi function plus garis miring, ya pokoknya tombol itu. Dan untuk mengganti warna, kita bisa menggunakan tombol function plus right shift. Atau kalian mau ubah warnanya lewat software juga bisa kok. Vortex VX5 ini hadir dengan menggunakan OTMO switch dengan 3 pilihan warna, yaitu red, brown, dan blue. Nah, kebetulan yang lagi saya review ini menggunakan blue switch. Feel dari OTMO blue switch ini sebenarnya nggak beda jauh dari Cherry MX atau Gateron versi blue switch-nya. Feel-nya itu clicky banget, ya ini contoh suaranya. Untuk konektivitasnya, keyboard ini menggunakan kabel USB yang bisa dilepas pasang, tapi belum ada wirelessnya ya. Ya maklum lah, harga yang tawarnya juga cukup murah, jadi ya maklumin aja kalau misalnya nggak ada bluetoothnya. Oke, terima kasih yang telah menonton video ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.